jangor. Se porendi tar sottiye dhormo baniye songhoriye juju gojinei, aro Bonobhanteriye juju gojinei, aro iyot dangor bhante, Arjojyoti bhante, Sumedhiccho bhante, tarare juju gojangor. Aro iyot mor brahmachari gurubhei agon ebong upasok upasika tumi jara ago iccho ei no paro, tomar bale dok mongol ok, edikke moitrimoi baledi hamona ragenei ekkan hoda hobar jangor. Sadhu, sadhu, sadhu. Te ei Dhormo Sodok nange je ekko songothon age, ami banner-anot digir ebong tarar angsik karjokorom tara boktobor maddhom dinei sunilung de, te iyan ekkan hub bhab badibar bisoy ai de. Hi hoi mor byaktigoto pokkottun sei hi hoi jara sodosso agon, sodosso agon, tarare hi hoi mui sadhubad baledi hamona gorongor, uttor uttor sribiddhi ok de. Ei je tarar je bojore nuo bojorbo bitti gurinei bojore ek polla je bhante songho dagi aninei je sutro srobon, iyan je ekkan hub kollankor ham, punyo ham. Sudu je ei bottomane poritran pebo siyan noi, ei punyor pholannoi hono ek somoy prochesta judi bej oide oi, jadi obo, ar prochesta judi durbol ole ekka diriye jebo, hintu hono ek somoy te ei je sutro sunanar maddhom dinedi ebong siyot je danor ayojon gora oi, Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan gora oi, ei dan jonito punyor pholeyo tar hi sei asokto gyan, orohotto gyan, Buddho gyan obar tar biccho sara or de, sette iyan khuboi sadhubador joggo ai de, upasok upasika lok. Ek olode hi, tumi iyo jibonot sikke judi omonusso boi ontorai thaide oi, ei sutro srobonor maddhom dinedi tomar siyan hada jai ai de. Ditiyo olode hi, oi danor maddhom dinedi punyoan lo jai. Siyani iyohal porohalo tomare pune pune loi jebogoi. Ei sette ei je songothonno jiyan ekkan uddog nejeye, hi bank de, siyan hub ekkan dol bisoy de. Ei tara siyan hone mor ekkan edo dutte de hidikke, mui gelle bojor jemen monat ek borsa ducchongoi. Te Saranat kudi jibodan pillon. Te Saranadottun ikko ubajoge more hollette, bhante gore ekkan buddhi gujjonge gore. Hi? Hotte a protti bojor kudi jibodan gora jai. Ene tenga budget poron. Mui so uddoge ekko bank hini annyong guri gore. Plastic-o bank hini annyongoi. Jekke jedok mone oi sekke bore donge, sedok. De, income onusare bore donge gore. Hintu ui jekke kudi jibodano majcho elo, hi oi mui mo bank-o mui huli silungi, jedokkun poron sittun bej. Tar bele hi 1500 tenga poron. Hi, te mane hi bojore kudi jibodano upolokke ta bagot 150 tenga, hi oi committee pokkottun, adomo pokkottun hi oi dhajjo goron. Hintu hotte bhante sittun bej mor utton noi. De, 1900 tenga utton noi gorer. Te arokkan te hotte bhante gorer, mui judi ei bebosta no gottung, mor ei 1500 tengabo ek sapta bidire, 15 dino bidire, othoba ek majo bidire nelade ekka mor hiye het kadulun. Mane ei mor hi oi jibikat ekka het kadulun gorer. Ikku mor hissu noi, gadu no bajer. Se 1500 tenga nelana hotte gadu no bajer. Aro bej batti. Ei kusollo hub ekkan dol. De, ei siyan mui iye toma hodan suninei, siyan monot udilo de ai. Ei sette ei je dhormo sodoger je tomar somitibo age, se somitibo je ekkan uddog loye, iyot bekkunor sohojogita gorana ekanto proyojon. De, karon iyot hi siyanor maddhomedi oi kusol dhormo srobon gora oi, sotto dhormo srobon gora oi, aro je manjor hi hoi odekha bhabe je hi hoi omonussor probab de, sikke gurinei manjore hi rog sog boi, hi hoi yani kichu kichu byoktir khetre nijor silor gunor durbolotar karone siyeni gode de. Ei sette sittun poritran pebar layo hi tumi ei je bojore ek polla hi hoi songho aninei je hi hoi sutro srobon goro, ayojon goro, iyan hub ekkan dol bisoy. Te mor mote iyan aro ekka barana usit age. De, iyot jemen hi hoi tumi pada hottur puribar nang hinor. De, hintu iyot mile songkha bej. Gabucche songkhayo hom, porbappe songkhayo hom. De, jehetu iyan ekkan hi samogrik, de samajik onusthan dokke, dhormiyo onusthan oleyo, toma adammebo milinei tumi hi iyot egottor, iye, ei dhormo onusthanan ayojon gorotte ai. Sette iyot apamor jonosadharon, de, na bele, "Ama poribarottun ekjon jiye, te gele obo," noi. Apamor jonosadharon bekkun hi ei dinno ekka baji lona dorkar. Je dinno hi hoi, temmang guri ai, je dinno dajjo guriba, se dinnot mile morot gabucche tin bucche bekkun so buro lenga dur so, de, ui Buddho gune no hon, ei Buddho gune hon pai. Hi lengore hi hoi bugi ano, andore duri ano, thik guri honne bu. E thik sidik guri tomaro ei onusthananot bekkun milanai dorkar. Hette ui je hongor, hi hoi, puritteran tumi je prarthona gorla, bhante dagi je Buddhor sotto bani ani pat guri dila, ei je Mongolo Sutro, sibeyo Buddho soyong ta muendi hoi jiyegoi, ei je Roton Sutro, sibeyo Buddho soyong ta muendi hoi jiyegoi, e aro hi hoi, ei je Koroniyo Moitri Sutro, iyun soyong hi te baji thakkei ta muendi siyun te bhason guri jiyegoi. Ei si hi hoi, Bhogoban Buddhor bhasito bakko tumi sroddha jukto guri tumi jodi soron sunode oi, iho jibon hudu phol peba. Aro jodi siyeni bhante dagi bhangi dinedi, siyeni tumi jodi bujine buji, siyeni jodi hajot lage parode oi, ei siyen hi, ei tomar mane ei jingani je sawa pawa age, iccha akankha age, bekkunor iccha akankha, dhone jone, mane sonmane, orthe sompode hi ojol guri je tumi thebar so, ei sei thebaran ekmatro bastobayon guri parede olode ei Buddhor buddhi poramorso dolle te tomattun sei kolpona, sei akankhani bastobayon obode. Ei sette sutro srobonor pasapasi iyan hi dhormo hoda srobonor ekkan jaga oi darai ai de. Ei sette iyot bekkunor egottor ona mui hi hoi onubhob gorongotte ai de. Sikkuri guri parle di bade toma adaman aste aste hi bekkan undi poriborton oi jebogoi. Je samajikgoto bhabe, poribargoto bhabe, byaktigoto bhabe hi chal cholon, hoda batta, hab bhab, mudi gudi, ja kichu hoda ai. Iyani aste guri hi sobbo manujor, mane gom manujor, hi hoi sadhu manujor achar achoron iyani bekkani toma idu porilikkito obo. Dega jebo ai. Te sidik guri dega gele hi obo? Ui tomar bektibo jemen ekka manosik suge thebo, poribarboyo manosik suge thebo. Te adamme paralleyo hi hoi dora dujje, hi hoi eke opore sohojogitamulok. Idik guri bhratritto bondhonan aro bari jebogoi. De, ei sette dhormo achoronor bikolpo nei. De, ei sei dhormo achoron olode noitik sikka, iyani obossoi lagibo. De, ei sutro jemen suniba, siyeniyo proyojon. Ei je ami Roton Sutro hoi dei, ei Roton Sutro utpotti ami judi ringi sei, ei sei Roton Sutror utpotti olode iyo hi? Ei omonusso boi, durbikko, mohamari, de, durbikko, mohamari, ei tinan karone oi Roton Sutrobo utpotti. Ei sei Bosali nagoro rejjobasi une tara jekke hi oi, durbikko dega di, jor nei, bristi nei, bek madi padi jeyegoi, fosol hi oi, bek nosto, hebar debar hissu nei. E heno bene atte guri manuj mora docchon. Holle holle haje patak, janani haje no patton ar. Ei jogon manuj hi oi, ela badare guri motton. Ei poja baje durgonde, ui pisachchuni baj pene be atte atte se pisachchune hi oi, se moraun hebala icchonne de. Ei dik guri hi ui upodrob sristi oi jeyegoi. Omonussor upodrob, durbikkor upodrob de, khorar upodrob. Ei ekmatro siyan hi Buddhor podarponor maddhom dinedi tara siyottun poritran peyonne. Iyan sastrot lega age ai de. Buddho bele jekke Boisali rejjot simanat hutte giyo, huju beledi abo gurung garang hala bele. De, ei se hoiya hi oi, jor suru gollode. Jabotturi hi oi, poja gola iyani bekkani doi nejeyegoi di. Te bele purisuddho oi. Ei siyot oi Anando Bhantere Bhogobane buddhi dede, he Anando, ei sutrobo tui sikkha gor, ei Roton Sutrobo tui mukhosto goro ai, ibe tui goda bere bere hor ei juan, se adamo iyan, de, sidikke boiyot lega agede, te iyot do ekkan jagat, ekkan jagat sunotte ai, de, te ekku manuchchune siyan, bhante une sik guri bere, iya, no goron ella, ekku hi gorana usit, goda adaman Changma hodai, sutro duri berana dorkar, ekkan guri bor po tulor agede na. De, ui, ei Buddho bon gore ba uri ai. De, sik guri gorle mor mote hi aro ekka dol obo mone horong ai. De, iyot do mana hi oi tumi diyane sunolli. De, sikke ai. Hintu ui tumi judi sutro berode oi, ei je bhante dai hi oi, siyani duri tan, siyani durinei je hi oi, Mongolo Sutro un, iye un, Buddhor bani ani, tara je pat goron, siyan hi oi, oi dhormo biswasi une mone goronde hi, o, siyot ekkan gun utponno or. Jehetu ei Buddhor bakko bason or, de, ei siyanir darai hi, ei siyeni oi garukke dabido dokke oi de ai. Bujilani? Sidikke guri gorle bes hi oi, dol oi bilinei hi oi mone gorong ai de, hintu abar bekkan hi oi bolok di no pariba. De, kiju hi oi, pakpuk pakpuk guri ragei diye di. He sutro tumole pani dena goi ai, jedok din thai. De, aro hi ui gore gore. Iyan olode bajjik ekkan protection. De, siyan olode matro hi omonusyo, biyun osuriri, dega no jai. Mane samo sogendi, jontrendi dega no jai. Ei sigunor darai judi keu ontorai sikar oi, hi upodrobor sikar oi, sigunor maddhome judi oi de hi, ei rogu bele bistar oi, de, ghor giritti hi osanti oi, dhon sompot hi oi, khoy oi, bibhinno upodrob bele oi. Ei siyanittun hintu ekmatro tumi poritran pebade. Na bele iyan mone no hocche ye, ei sutro un suninei tomar ar bipod no ebo, tomar ar apod no ebo, iyani mone no hocche. De, hintu ui tumi judi sal solon, tomar sal solon hab ba muti gudi ani judi thik no oide oi, tomar achorongoto, tomar hoda batta bhul hona karone je bipottani ebo, sutro loi hada no jebo. De, siyeni olode toma attengani songjoto lagibo, toma muan songjoto lagibo, toma monan songjoto lagibo. Toma muan, toma atta, toma hi oi, toma he monan, ebong ki toma attengani jekke songjoto ragiba, sei songjotor karone tumi manjore judi khuti no goro, borjonore judi hi oi, murubbijonore judi osobbo bhasai gali galai no goro, ar tomar hon bipod ebo ne? Ei sette olode hi, ei sutrobor probhabban olode hi, ei mane olode odega, no dikke guri judi bhut, jokka, prede, osuriye, de, tomare judi khuti guribar san, tomare judi iye goron, ei sinittun rokka pebade, hintu bekkanittun no peba. De, ei sutro sunile tumi judi olor guri boi thago, ham no goro, hon dona nebo? One, ei bag age do. De, ei sette olode hi, ei dan dena jemen sil palayo puribo de. Bujoni? Ei sette tomar koroniyo olode hi, ei noitik sukkani briddhi gorana usit. Noitik sukka bolte hi? De, oi garabota nibatosa hoye de. De, ei garabota olode hi? Borjonore. Borjonore ai, ma bap, sor suri, hi hoi murubbi, member, harbari, ei unore gourob prodorshon gorona mattor. De, sibe mone hole isul pagok, tar poreyo gourob gorona usit. De, tui mone hole primary iskulot sikko hocche mattosse, re lab paje gourob gorona usit. Tui mone, toru mone hole sul pagok. Je ek somoy hi oi, tor sikke guru elo. Sigunore ajibon bele gourob gorona de, nibatosa olode bhodrota bebohar. De, ei siyani gorana, iyani olode ekkan ekkan hi mongoljonok. Bujilani? Ei sette iyani loi hi ei bottoman jibonot tomar je sawa pawa age, tenga puje proyojon age, sompottir proyojon age, ortho sompodor proyojon age, ei siyani ekmatro tomar hi kormo prochestar maddhom dinedi tomattun siyani orjon gora puribo de, sommok jibikar maddhom dinedi. Bujilani? Ei sette siyeni gorona usit. Ei siyeni judi gorode oi, sekke tomar sompotti briddhi obo. Hintu ui sal cholonani judi bethik oi, de tomar hi lakh tenga hameleyo, de sonyo, de hana humot pani dalile, jemen hi oi, tui jerokom dal na keno siyan boro jinis noi, boro jinis noi. Tui mone ole tin tige dal. Din sede ni sebede, hummo je nei, hana, iye hi oi, ekkena pani nei. De, etik, ei judi noitikotan, noitikota dhormoan, noitikota sobabban manjottun judi durbol ole, ei sekke tui mone lakh tenga, koti tenga, hajar tenga hama. Ei jero, hi? Karon ui sompotti songrokkon guribar moto tui mane je hi oi sompotti nosto oi, ojotha jan noi ai, siyani to jibonot biddoman agede. Ei sette Buddho hoide girihir olode hi, sigun ikko bor bor durung. De, ei sei durungun jekkon song nadi para no jebo, sekkon song bele tenga poije borkot nei. De, ei sei durungun hi hi, morode judi hi oi mile, mile pagol bejon. De, moklo ayo poriye mokkoloi judi thali mali goron, poriye jilloi judi thali mali goron. Ei igun olakke ikko poribaror ikko birat hana. Se hanabo jekkon song thebo, honodin bele tengai borkot no pebo. Mone ole 3 lakh tenga hamok. De, ei aro olode judi modo hur hele, modo hur, hanji hur, jogora hur ole, ei igun ikko bor bor hana. Aro judi juara helai, de, ikko do juara gagayo hele pare. Hi emon uye, digital jukko emon jug guri jiyegoi hobar moto noi. Ikko sejjon pajjon no lage ar juara helare. Mobile an thebo siyot hele pare. Sunonge sik guri bele manje lakh lakh tenga hamadon. De, lakh lakh tenga hamadon. Ei Buddho hotte igun olode mane girihi songsarot mane tenga no holiye ikko ikko hana. Joto tenga haibe toto hono bele lab nei. Sigun bele ikko puri hana dokke. Ei sigun judi bondo ole, tumi je hosto guri, mathar gham paye guri, mathar gham paye felenei tumi je iye, ortho sompotti hameba, tenga buji haiba. Ei sigun sthiti thebode ekmatro siyeni judi no gorle. De, hi? Mod hanji jora no hele, juara no helele, ekjone ho, dijone ho, pajjone ho, 10 jone ho. One, aro judi porba ulle no ole, de, ei yani loi the bele, toma hamiye sompottani sthiti thebode. A no ole bele, no thebode. Ei sette, ei siyan Buddho, oi sei Singalupat, Singalupat Brahmonore, ei sikkuri buddhi dede ai. De, ei sikkuri buddhi dinei te, te hobor pai di, o, sidikke nai dhormoan. De, ei sette upasok upasika lok, te iyani do tumi bohut bojor hoya, hoito di bade 10 bojor, 20 bojor, 15 bojor hoya iyani suni suni ejor. Hintu iyanor proti asta anana usit age. Karon ami ringi sele digi do. De, a tumi jemen e bojor toma iyot hi oi, dabbu ara no elan de. Retto gan no de, no diyan de, ubo deyon hijeni. Ramani sorani bele degiyon sunyong, ubo deyon hoi no arong. Ho, ikko pijok gore gore pijok riyo de. Hoi jone hi olo tenga augiri manye goi one. Hoi tenga hi oi, mogottun hi oi, hari hari ane loi. One, hoi jone hi oggirim tenga loi loi. Goda habiye goi one. Te jemen gelle bara, ebare ekko sramon oye. De, sarana do dai. Te mui do sibere, ta bo jigunore sinong, jigunore sinong, tare no sinong, jerani. Te hotte abba ayo oye do, hudu. Oye siye gore. Te ekkan onuman gurinei, o, ibe obode obo. Te tare hotte, tui do ebare juara nei hole 10,000 tenga habiye song. Oi bhante gore, aro bej habeyong gore. Ei sa. De, de sa de. Othoso lenjorot ser boji. Aro ma bap agon. Sigunore ek tengayo habe no pelo. Habe no udi are, dabbu hara. Te buk no porai. One, ekkune de judi 10,000 habele goi poran baje de. Hi? Ei, iyan olode ekkan obokkoi. De, sette ubasok ubasika lok, ei je hi hoi, ei prottek bojor jaraille eje. Ei gorom maille bo debo goi, barji ebo, barji bo debo, jaraille bo ebo. Ei jaraille bo ole siyeni no gode bhai, ekka tumi socheton thakko. De, bairettun ene tomare judi pam dileyo no pullo ekka. De, no pullo. Siyeni tumi judi sthaniyo bhabe toma manuchun judi thik thele jaga no dile, hono jone siyot bai otirikto gayer jor no hadeba. De, hoda olode toma sthaniyottun siyan hi hoi sabot, sabot guriye agonne. De, te siyeni olode khudro sartoi brihot khuti. Karon siyot sudu tenga hoi noi, noitikotan boro jinis. Ei je noitikotar obokkoi oi jalloi, hi? Ei je mije mije guri hi hoi, bibinno iye gurinei iye goror. Aro je hi hoi gabucche tin bujje unor je soritro nosto oi jalloi. Te siyeni lakh tenga dinei di peba? Hi? Hajar tenga dinei di peba? No peba. Ei sikkuri olode somaj tole porede. Bujjo ni? Sette ekka siyan soseton thakko. Ekkere nogode ar ba. Jemon Saronathot hulun. Ba, ekkana horoli suruni doron di, hi hoi, iye, bhante tun sunyong, mui do hobor no pang. Bhante hotte pangot. Indi bele serial gocche hoi. Serial gocche sunyong mor mada garam oye. De, ini mona dego tun chingoi nun iye hi hoi, bej diri noi. Aro siyan sunongor, gorom oye goi mada. Mo te sang dale, belle onore hamla gora guribo. De, te hoyek jonore kollo. Bujilani? Sidu hudai manuj committee manjore ai. Tumi ote gan, naj gan seba na Buddho dottore seba ago? Diyanottun ekkan sei pariba de, diyan sei no pariba ago. Hi guriba goro? De, ui ai thakke uye ne lai. De, ai thakke hi oi siya bujje ne lai. No ole bele hi oi, tara babunuttun bekkanittun uye. Army-ttun bele unumodon piyon, police-ottun unumodon piyon. Mana tara babuttun unumodon no pande. E hoi kudine jelakkuni. Bala siyan puri nei. O ma, iyan do bej kom obo. Hije ecche hi oi, jigun ekka adamor iye agon, o tara idu jeinei je hodon, "O, iyan no gocchong." Ekka iye obode, bhante dagi mana gotton, ei sei. De? Ei sittune te bondo oye de. Te sikkune hoi bolla tui iye manjore humki dibi one, hoi bolla tui ultimatum dibi. Jereni siyan do iye oi, daru haiba, course puro no ole, resistance bari jene hoda beda li age. One? Ei sette gyan dorkar. De, bujona dorkar. Te siyeni bekkune no goron. Ek dagi olode nirobe sojjo guri theban. Bujileyo nirobe sojjo guri theban. Ei sette olode ui jara hi oi somajot dik nirdesona dibar san, sikkito hok, osikkito hok, je dik nirdesona dido san, siyeni ekkan madat ragana usit. Siyeni loi manje hi ei somaj Changma ho, iye ho, hole bottone. Othocho se jara lebo dele ei Muslim dhormalombiyune hi goronne? Ui jara iye Hozorot Muhammador hodani dole dale bekka guri di paron, tarare hajar hajar lakh lakh tenga dinedi, hayar anonodi, bara guri anonodi, mulubiunore re tige hi oi, iye goronne waz mahfil. Te honodin sikke hi oi Bangalo iyot honodin dabbu hara solode sunnoni? One jara lebo sunede mana indi ole Allah hoda, hi oi Hozorot Muhammad hoda, indi ole Hozorot Muhammad hoda. Hintu ei pahari uno idu sunede, indi ole hi oi dabbu, undi ole nach gan. Te sini ekkan obokkoi noi. Te sidik guri kudro jat sik guri tole no bolle hene, tomar olode hoto bipod. One, e te siyani loi ami hene siyani ami rongo pusti iye, rongo tamaja guribong. One, siyani ekkan hi oi, obibesok oi jai oi. Mane se hamani, se siddhantoani hi obibesokor mullo moto oi jai oi di. De, judi hi oi, ui poristiti gom tero, hono somossa no odo, helo siyan. Karon ini do bidire bidire cancer, cancer-an do bari jallo. De, hokke burut guri hi oi, madi buli nuar oi, bekke hi obo aro ne? Ei, sette siniyo socheton ona usit. De, te upasok upasika lok, tumi jara iyot iccho, jemon ei je upasika bek, te ei mileunoro socheton ona dorkar. De, sorbopori bekkunor socheton ona dorkar de, mile hom morot ho. De, jemon ei mileun bekkun hi oi songsar gotton prai. Tarar je posa agon, hi oi, tarare susikka de puribo, ebong ki hi oi tarar je hi oi sor suri thebak, ma bap thebak, tarareyo hi oi seba pujo gora puribo. Ei ma babore sor suri obogga tuccho tacchillo hi oi gurinei posattun honodin suk kamona no guriba. Je ei upasika, upasika unde, upasok upasika jara iyot iccho ai, hi ma bap, sor suri, iunore tumi judi hi oi obogga tuccho tacchillo gurinei, ebong ki tumi tarare judi sari purittoi dine din no palo, osuk bisuk ole no so, hi oi habor subor hini no duo, de buro ma bappunore ai jiun luri suri no atton, hame no atton, siunore tumi judi hi oi sari pottoi dine din judi hi oi puja no goro, ei, tumiyo mone no, tumi kogonoi mone no ojjo toma bojartun heba. Hi heba? Puja peba. Hi oi dole dale toma bojani tomare buro ole palebak, iyan kogonoi kolpona no ojjo. Siyan judi kolpona guri thagode oi, toma sor sirunore dole palo, dole dale palo, ebong ma bap tale dole dale pelo. Se dun muj siyani hi oi no togeyo. De, karon boro buro aro guro anoi. Buro ole sob somoi hiye pire thai, dak pire thai, sob somoi oma hoda, jar bole monan sob somoi rak thai. Haje raga mongot, honne ai buro uni. Te siyani judi suni no parle, te hene olo posa one, othocho hoto hulot, jekke tumi siyon ela, hoto ma hulot agidi one, Ma hulot agar no jai ne. Te ma hule hi seni mide biyon de. Dole haji don de. Te ekku manuchune hette no aron. Ekka hi oi bebe dele, e bujje loi no aribo. Harabo guribo honne. Ei jano sangadik boka, okritoggo dore de. Ei sette olode ma bap sor suri, iyunore judi sari porottoi, bhante dore jeben no degone. Borsa bajale habo, sibor dan duone, nitto pala jiyongor jan, osuk besuk ole, bhante bole osuk oye, hi daru laibo? Hobor no doron ne? He? O, bhante gora hinani dole ale the pare na no are, ikkune tui niri no sanne manuchchuni. Ei thik ma bap sor suriyo sidik guri sa puribo. Te sidik guri sele bele hi? Oi purono rin bele sud gorotte. De, mane ma babore sor surile seba pujo gorle, siunotte hi purono rin sod odonne. Karon siunottun duri tore embaje hiye banei di, aro hiye dangor guri dinei di no odo. To pisone hoi lokko tenga je invest gojji, one ekka one two tun duri ijeb guri sode, ikku jara lega siyan tara hobor pebak do. Bojore ikko bollai mana lega bollai hodok jadon. One two, aro habor subor age, aro asuk bisuk age. One ei, he, prapto boyosko ode jone je hoi lokko tenga ikko ma babe posar puti tenga invest gojje one. Ei sigun rin noi ne? Ei sigun sod oide hokke, ei buro ole, ham horonyo ole, osuk bisuk ole, tarare sikitse gorona. Bhat pani loi hi oi, iye habana. Ei ghor dole ale gom ghorot ragana. Hissu jum posa agonne, tara tebak dol mokko loi aja guri. Ma bappunore ragonne, indi ole ton, undi ole ton, gorome no are sikki. Norogot ragai pa oi. De, norogot ragai pa oi. Ei siyan khub nikristo, khub oi okritoggo. Ei sigun hi rin sot, aro dobol rin baribo de. De, ei sette rin sot oi ba, ma babore tumi seba pujo guriba, sor surire seba pujo guriba, sari pottoi dinedi hi? Sari pottoi dinedi dole hi oi paleba de ai. Te hi ei posaunore tumi je iye goror, ei siyeni olode invest guri ragotte. De, karon tarare judi tumi susikka duo, academic sikkai sikkito goro, mane academic sikkai sikkito gorle tara hi sikkai sikkito obak, manuj no obak. De, manussotto ar jagroto no obo. Ei sette olode susikkan proyojon. De, dhormo sikkar maddhom dinedi se susikkan, se mullobodtan toiri oide. Ei sette susikka jemen diba, ei academic sikka yo temen diba. Ei diyan judi somonnoy oide oi, diyan judi egottor oide oi, se pobo, se jibo, hono ma babore, hono hi oi sor suriri, monole bojok, monole bo nojok, honodin te obogga tuccho tacchillo no guribo de. Ei se posaunottun, se jiunottun te aja goccho. Buro ale more palebo, tar age noi. De, mana okto ole hi oi habeba, iye, eman unore palaiba de. Hi? Eman palaiba, ori palele no obo posare. Bujoni? Okto ole sur unore adan udon loi tumi. One, ekka asur boitte ban no ai. Molle do ek tiya loi. Te sikse gorolli. One, tenga unare ilode. E sini guri poji palele honodin no peba. Siunottun hi oi? Siunottun honodin posa palan he noi bade. E sette susikkai sikkito gurinei pale bade. Academic sikka ebong noitik sikka. De, iyani tumi judi gore tulinei toma posun palode oi, ei sekke tomar mono aja te puron obode de, te aro bhante dai agon ai, bej hulungoi parapang de, te no homar, tomar suk ok, mongol ok, uttor uttor sri briddhi ok, edekke moitrimoy baledi amona ragenei mogodani tumi dilu.